Salum, huriani Tuhata, tapukama perminggota, tapuji Tuhata marhite Eden nomor 502 ayat 1 ayat 3. Marhite-hite goarne de bata ama, dohot goarne anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarne tod di porbadia na tumapalangi dohot tanoon. Amen. Marulup-ulup tu de bata ama ho ale sadok tanoon, edehon hamuma hamuliaot di goarna, marmulia bahen hamu puji-pujianna, dok hamu amadok de bata, tung nasokal doa kapabahenanmu, binahen ni hinatibul ni gogom, ikomar sobatu ho akka musum, haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan Yesus Tuhan nami, nama dok mauliate dohami tuho, ala ditaluhon ho do dosa dohot hamatean marhite-hite hama matemi, ala disodangi ho tanoman nami, asa marpakirimon na mangolu hami ala ni haheheomi, dang pola bemabiar hami midah hamatean, ay ho do ulu nami, ruasmu dohami, di pausat hodo hami sian haholomon tu hatiuron, sian hamatean tu hangoluan, atong pargugui mahami mamuji dohot mangului ho ari-ari, pasangapon ho di bagasan haporseaon na mangulu, pai masahat hami tu lambungmu. Amen. Mari dihita.
ima sikat ni patik di mingguta sadarion, ima nanienet sian Heber bidu 4 ayat 7. Heber 4 ayat 7. Songonon ma patik ni debata. Alani i dibuhul muse sada ari sadarion ninna. Ai didokdo marhitesian si Daud. Duk salpu nasai lelengi sumantu naung nidok nahian sadarion di nabi negemuna suarana unang ma papir hamut rohamuna ima sahatna atong rak mangidogogo mahita tutuhata ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hobar tu patikmi. Amin. Mari deita. Tato poti mahadosata diado panidebata martangyang mahita. Ale debata nami namarasi roha jalan abadia, amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, managpigahali hami roto jolom, hu hilalahami, rikod doa sini roham di saluhut hami halak pardosa. Alani ido bain na hupar serep hami diri nami sadariod di jolom, jala hupar hatopot hami, tung na jodoh hami manibil siya nakadalam munabadia, songo biru-biru na lilu. Sayunang pabali hami siya jolom alani dosa nami i. Aidang di halomoro ham hamatian niya kapardosa. Alay hamubaw ni rohana dolo ni roham asa mangulu. Sesa masa luhut hagi duhon nami, dohot pangalesyon nami, marhite-hite pangulo nami nasa sadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot maas ni roham di hami marhite-hite panidangyon, dohot hagogo nito di porbadia. Asa tarapul situturo hanami majauho, asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho, bahen hasangapon di guarmu nabadiai. Amin.
Tapi gima baga-baga ni debata taringo to hasasani dosata. Satokid do hutadikon ho, alai papungoku maho muse marhite-hite aka asini roha godang. Tagad diparpiar ni murukku, hutabuniho bohiku satokin maradopon ho. Alai marhite-hite dengan basa saleleng-leleng na asiaku ho, nina Jehovah si palua ho. Hasangapo madi debatana di gijang. Amin. Mari dehita. Turpuk epistel patujuluni jamita di minggota sadarion di enet huriata sian pesalmen 27 ayat sada sahat rodi ayat onom. Pesalmen 27 ayat sada sahat rodi ayat onom. Tajaha memargati soring hujaha maparjulu. Puji-pujian di panarihon ni debata. Ede sian si David. Jehovah do si parmahan au, dang tagamon hurangan au. Di pasabam dorohaku, ditugu doau di dalam hati goran, ala ni goarnai. Hodo manutup meja di jolokku maradopon aka musuku. Dimiahi hodo ulukku, suksuk do panginumaku. Ima sahatna, mertua doakan atu mangihon hatani debata jalan nau peopsa. Amin. Kor pungwanina.
Marede ita. Taha tidak ko maha porsiaw tay, songon nahina tidak ko nidonganta saha porsiaon disadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na suhatu dosan, nato mapalangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, nagabi-gabia siya tod di porbadia, adorang soha bubuhan, ido tuhata na tumaon na bernit, di panguhumon ni silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tubano toru dung ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahundul tu siamu ni debata Jahoba, amanai pargoko na sohatu dosani, di sima ibana, pai mamulak sogo tu tanoon, manghumi halak na mangulu dohot na mate, au porsea di toddi porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot di hasasani dosa, dohot di hatai na maddok, mulak mangulu dosogut daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na sora sudah. Amin. Kor pungua nama.
Tapi gema tik-tik ni huriata. Shalom. Tabegema titik nama Sadi Huriata HKBP Tamarunang Minggu 21 April 2024. Naparjolo namarragam. Sada guar ni minggu tasadarion ima minggu jubilate do topik minggu Yesus do parmahan nadenggan dalam bahasa Indonesia Yesus gembala yang baik. Dua pertanyaan wilayah 2. Di Patupa Huriata do pertanyaan wilayah 2 di hari Selasa 23 April masuk pukul 10 sia 00 wita di bagas ni keluarga Amang SH Saragi Inang RJ Boru Hutahayan. Nama alamat di Taman Sudiang Indah Blok K5 nomor 30 sada. Pinangido matu sude ruas wilayah 2 parhalado dohot keluarga madohoti ulauni. Tolu padidion nabadia khusus. Di Parminggota sadarion sipul pelia paduahon di Patupa Huriata do padidion nabadia khusus tu sada yang nakon ni Huriata ima Talen Gold Boru Sianturi Natoras Bawah Supandang Sianturi SPD Natoras Boru Yesika Hasiani Boru Marpaung alamat Telkomas. Opat pesta tahun sending distrik 10 Pitu Indonesia bagian timur dohot launching orientasi pelayanan HKBP tahun 2024. Di hari Jumat 26 April 2024 borhak do amang padita TD Sianturi STH ima dinalaho madohoti pesta tahun sending distrik 10 Pitu Indonesia bagian timur dohot launching tahun orientasi pelayanan HKBP 2024 di HKBP Surabaya na pinatupan di distrik 10 Pitu Indonesia bagian timur di tanggal 20 April 2024. Jalan mula do amang padita tu Makasaron di hari Selasa 30 April 2024. Tatanya koma asadenggan merdalan ulauni. 5 perguru malua reguler. Diberitahukan kepada jemaat yang akan mengikuti belajar katekisasi sidi setelah ibadah minggu hari ini 21 April 2024 diharapkan kehadirannya di gedung sekolah minggu untuk pertemuan pertama dengan pendeta. Onom pertanyaan syukur. Rodo kokon tuhita ruas HKBP Tamarunang sian keluarga Amang S Sianturi SPD Inang YH Boru Marpaung ima di Patu Pandasida pertanyaan syukur di Minggu 21 April 2024 pukul 12.00 wita nama ringanan di Jalan Palapa 10 nomor 115 Taman Telkomas wilayah Tolu. Asaroma sude ruas ni Huriata madohoti ulauni. Pitu amplop tujolo. Di Parminggota sadarion pasat amplop tujolo dohita ima tupakta tu pesta sending distrik 10 Pitu Indonesia bagian timur dohot launching orientasi pelayanan HKBP tahun 2024. Tatapasa Mei di bagasan Las Niroha. Walu ruas na Marsaid. Perhalado do sudir ruas ni Huriata HKBP Tamarunang Manang Yakon ruas namar sahid di Jabu manang di rumah sakit. Saitu hatama na mga leon hamalumon dohot hahipason. Mulu adong sian ruas ni Huriata namar sahid di Jabu manang di rumah sakit asa di Pabuama tu Perhalado manang tu Padita. Ruas namar sahid sada Augusta Christine Boru Sianipar wilayah Tolu perawatan di Jabu. 2 Amang MU Hutagalung wilayah Tolu perawatan di Jabu. Amang Situa Ade Siregar wilayah 2 perawatan di Jabu. Amang Awe Sitorus SE wilayah Sada perawatan di Jabu. Mirda RD Boru Sitijak SM wilayah Sada perawatan di Jabu. Sia ruasna merulang tahun. Perhalado HKBP Tamarunang Pasahaton selama ulang tahun turuas ni Huriata nama ulang tahun sia tanggal 10 sada 1.20 sada April. Saitu hatama na mga lehon pasu-pasu dohot gajang ni umur suang songoni nang hahi pason. Ruas nama ulang tahun sada Inang YH Boru Marpaung 20 April wilayah Tolu. Poda Tolu ayat saplonom di tangan nasia mundo gajang ni umur jala di habirang nado hamoraon dohot hamuliaon. 10 ulang tahun pardonga saripeon. Perhalado do sudir ruas ni Huria HKBP Tamarunang Pasahaton selama ulang tahun pardonga saripeon tu ruas namerayahon sian tanggal 15
satu tanggal 21 April. Ruas nami rayahon sada amang situa te rumah horbo SE inang insinyur TI boru pangaribuan 20 April wilayah Tolu. 2 amang P Ginting inang RFR boru Sihobing 21 April wilayah 2. Saya tuhatama na saya toktong mangalehon pasu-pasu tu keluarga nasida. 10 sada ruas naro tu permingguan. Sada Minggu 14 April 2024 ibadah umum 145 halak. Ibadah sekolah Minggu 44 halak. Selasa 16 April 2024 pertanyaan wilayah sada di bagas ni keluarga Amang J Hutapea inang HR Boru Huta Barat SPD 20 tolu halak. 2 Parhepengon. Parhepengon ni Huriata bui mata bereng di titik Parhepengon nadong di Hitabe. Songonima titing ni Huriata di bagasan mingguon tatangakon ma asagabe pasu-pasu dohok las niroha di hita terlumubi gabe hamuliau ninggowarni Tuhatta. Amin. Tapasahat ma peliata sada bi dohot peliapa duahon hut mata puji Tuhatta marhite edde nomor 714 ayat sada dohot udutna. Amen.
ini dibata na sumurong siyan sa luhut na roha. Ima na mga ramoti ati-ati do pikiran mo na. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amin. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita sa luhut na. Huria na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Tahala soma amang inang hata ni debata na mambuhali hita ima na denesian. Yohanes bidu 10 mamuka sian ayat 10 sada tolhas tu ayat 10 walu. Asa tajahama manginang marsika soring sia kami ma ayat 10 sada. Parmahan ading gando ang guaw di siahon parmahan ading gani do hosana humokop akka biru-biru na. Ay si pangan gaji do ibana naso sumariho naka biru-birui. Songo namay na manadaw jalao mananda amay. Jalau siyaho do saku mokop biru-birui. Ala niodo ubahen di haholongi amayaw. Ala huleon usaku. Asa jalook kui muse. Idu yang go sahatna. Horas madihita. Huria na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus di minggu ta sadarion di minggu jubilate na marlapatan marulopolup tu batama ale sandok tanoon bersorak sorelah bagi Allah hai seluruh bumi dengan topik minggu Yesus do parmahan nadenggan Yesus gembala yang baik. Damang dainang haanggi na binaribot na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Jod-jod do tabigi, jala jod-jod do taida, di suraton di gijang di langgatan somalna, manang na mulo adong songon na topi-topi ni langgatani na di gijangi di suraton di si Jehovah si parmahan au. Jala mungkin jod-jod do tabereng. Diganup bagas tabe amang inang manang di bagas di dongata di dikiro hita martandang adong di si poster Jehovah si parmahan au somalna molo poster do ibana uhudo dibayan gombaran songod dia Tuhata Yesus Kristus nama ngopa dorbiana nama ngopa biru-birui di soneng patuduhon songod dia do sestongna hadirion ni Tuhata Yesus Kristus. Somal do amang inang mulo tabereng adong namarmahan adong somalna adong dua gambaran olo masih sipata parmahani di julu mangihukma dorbiana biru-biruna mangihuk songoni uhukma di buan tukot olo sipata agak diatuk songoni nadi parmahan asa mangihut terus iya adong do si patah parmahan di pudi di joloma aka biru-biruna iya sambil marsoara ibana terus ya terus jalan terus songoni alai molo hadirion itu hata Yesus Kristus dang songon parmahan natatadai amanginang dang naholan di jolo dang naholan di pudi diulahon ibana do ibana tu jolo moloro aka parmaraan moloro aka hasusaan di jolo di bana
Jala ditadikot do sia pulusia biru-birui, molo adong sada biru-biru nanalilu. Dia akan berjuang, dia akan mencari ini. Huria nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, adong sada ilustrasi, adong mas ada ama, boy dohonon. Tetapi saya harus katakan, ati buha adong keserupaan, songon nadi TPI ati manginang, ini hanya ilustrasi biasa. Molo boy tabain gawe songon tudus-tudus na maripola. Adong sada ama, walang sada giling na bawa. Memang ngaliling amaton mabalu. Jadi di perkembangan ni dadanakon macai maul bodo honon toluje disi tatanda do tahe toluje jugul jukat jeng-jeng itu na maulan itu ulon na molodang martopar marbada molodang manako mangrasay dongan na ima terus mulai sian mene on gelengnya mataon ina maturus diulahon ibana sampai namagudang ibana di sana tiki ikon tartutu dua pe parjati itu jadi manako may ibana las gabe tartakup dibuan ma on si jukaton si jugulon tuadopan panguhum Roma panguhum ngaliling upayut-iyut to memang namaulat doho muba alani uhuman na cocok tuho olah sada uhuman getung mate maho itu mabiar mah on si dadanakon najukaton itu diri coba di lobi dang boy sahak ma tu bapana marsobba-sobba ma bapana tu adopan ni panguhum unang pamate anaki ayo do artaku na mangulu mulu arta na adongi satu kide alay na mangulu odo artaku alay di rukun panguhumi tidak itu mulu songoni oloy ma pangiduku sadape pangiduku ya bisa ditiki anong lao diputuson ibana sian panguhumani diuhum ibana paloas maau nakko kan mulo digatung adong do hau-hau na tahe amang inang tiang na nakko maau disi asa huida maanong geleki ditikilaw mate itu baru rajai bayi petaho alai dang adong dalan na gabi malu ibanada iko mate do bayi petaho raja nami dapat matikina nga di julo nama ibana nga yang di iban tu julo ni tali gantungan ni Roma bapana raja nami songon pangidoki ulu boy paluas naik ibana gitu ala na fokus rajaon mamereng aka bangsona ala na bahat aka bangsona mandokon pamate katukko ni ay woto hamudo raja nami odo na manopari geleku odo na manako abiku odo na manako manuku suri masongoni kabe raja fokus menenangkan aka bangsona ape na toras non bapa non lao mak songoni jadi dang dibereng raja nabe bapana serdadu iya tada asa dipamate bana ikon makuling do giring-giring tang mate itu ape ditikilau lu pukul sordadui giring-giringi langsung dia gogona dang makuling langsung dia tolu halak obat ala alaki dang makuling alai bingung maraja dibereng ma giring-giringi alani giring-giring na balgado loncengnya besar iya buah sedang makuling baico 10 halak lau mamalu giring-giringi dang makuling ujungna dibereng ma dipanot noti ma giring-giringi las manete hima sian bagasan giring-giringi mudar bingung marajai didapot ma diidama ape ngadisi bapani najuk katon
Asa unang makuling giring-giringi, dihaol ma giring-giringi. Terus ma dia tui songoni. Olo si pata, si majujung bapana, nataratu songoni, asal ma ditahan terus. Itu. Longang ma, rajai, dibereng ma manetehi terus mudari. Roma rajai, turunkan dia. Ya. Lah soba-soba do tidak. Tetap dia turunkan dia, dipaturun ma. Langsung diduk rajai ma. Sadariom ma hujalo jamita nama ngulu. Sadariom ma hujalo barita nama ngulu. Taringot tu holong na ias. Mulai sadarion, mula maho, unang be, ulahon, hajahatun. Siani malua ma, najukaton dan akon, la siani ma, gabe, muba ibana, amang inang. Huria nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Songoni dotong na boy berengot ta amang inang diturpuk ta sadarion. Songot dia parjulu sahali di suarahon tuata Yesus Kristus. Parmahan na dinggando au. Dang naholan di pabuo songoni. Asa boto hamu. Buasa hudokon au parmahan na dinggan. Molo parmahan na dinggan. Di siyahon parmahan na dinggan ido hosana. Dia akan mampu menyerahkan hidupnya, nyawanya untuk bisa berkorban kepada domba-dombanya, kepada akasisianna, tuaka dorbiana. Sianon boy berengot ternyata salah satu patokan permahan nadingkan adalah berkorban, bukan mengorbankan. Itu. Jalan di pasat dua ta Yesus Kristus pe hatai hati hai bahat do amang inang dua tantangan na ikon diadu pina parjolo. Bahat niaka parbarita, bahat niaka si boto surat, naman jami tahun ihuto maau, alay tujuanna holan lau membuat tu dirina do. Napa duahon bahat niaka pemimpin yang mengatakan harus begini tujuannya untuk yang baik, ternyata lau pasangapon dirina do. Jala membuat tu dirina do ibana disi. Alani marsuara matuhatta Yesus Kristus. Molo memang tutudo nasida parmana denggan. Molo memang tutudo ibana neng manguluhon nakadorbiana. Dang nagabe membuat tudirina ibana. Ala ikon parjolo jalaradi ibana. Pasahaton hosana. Laho makokom dorbiana. Huria nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus gabe taringot kami. Aleon di kidung jemaat do, kidung jemaat na disuraton ni si C. Arkman, ima namar judul Gembala Bay bersulingan merdu. Iya. Sahala ala Papua do ibana. Ale disuraton ibana on. Laho makatahon, laho makatindakon songon dia parngolona na diuluhon. Tuhata Yesus Kristus membimbing au ke air yang tenang. Iya. Molo parmana ding gandang diuluhon bangsona dang diuluhon dorbiana tulupang. Ale diuluhon do tu aek hasonangani ima ede punguan ama nakaning. Itu. Mulai tema di punguan ama. Nanunga mangurupi hami pasaton jamita itikion. Iya. Molo parmana dengan amang inang dia tidak ingin melihat akan anunga diuluhon ibana gabe mitop, gabe mate. Tumagom ma ibana na mate daripada akan diuluhon ibana na susah na mate. Iya. Sila ido na boy berengota amang inang sian turpuk sadarion di ayat 10 sada. Di ayat 12 di patorang mamuse adong do parmahan na boy berengam muna iman na membuat tu dirina alay dang nagabi mamilion ngoluna ibana di si ayo lo pe ibana marmahan ala na majalo gaji do ala na adong do upana dang nagabi dilihon ibana ngoluna full tu si sedia berengot tai raja nami di dokonaka sisian na bereng ma moloroba biat
diamaton ibana dong uluna. Dan nagabi parjolo di pasat ibana, dan nagabi parjolo ibana tu jolo. Mabiar di itu. Di sima longang aka bangso namang yutun Tuhata Yesus Kristus. Alani di patorang muse. Alai mulu au. Na pinaborhat ni damang duau. Tinalau patat dahon damang isi do nanang si sobom muna. Na selilingon ti kijaman nyo pung muna. Lao hamu tuduluk. Sokon si Musa, si Abraham, na pasahat to pilih si tutungon. Daong molosonari haroroku pasikopon nanunga di tadamu. Di dia may hapor siyamido na paluahoko. Ido amang inang nagabisa hati ta tuminggut ta sa daryon. Di minggu jubilate na marlapatan marulop-ulop tu di Batama alay sadok ta noon bersorak-sorela bagi Allah hai seluruh bumi. Ahado na mambain halak terhambat lahu marulop-ulop. Somalna oleh sada arsak. Ahamuse emang patita si taonon. Ahamuse hasusaan. Holanido sudi. Alay ikut tengok maamang inang dan sadia hasusaan si taonon persahiton nata ay molo dibandikon nanung na di jalo Tuhata Yesus Kristus alay di patalu do sudi. Alani diduk Tuhata Yesus Kristus Roma hamu tuau. Hamu naluja jala nasorat. Asa upaso nak kamu idu tabuna sianima bui berengota. Ternyata hanya satu yang mampu memimpin hidup kita. Ternyata hanya satu tempat kita bersandar, ima Tuhata Yesus Kristus. Alani dilihat Tuhata Yesus Kristus do tuhita habisuhun. Dilihat do tuhita habis taran. Dada dinalau menilai Tuhata Yesus Kristus. Alai lahu menilai perdalanata. Ngasih tong ngatakas mangihuton Tuhata Yesus Kristus. Idu di pasahat abisuhon. Idu di pasahat Tuhata Yesus Kristus habis taran. Asa bui jamot kita dinalau madalani ngoluta. Asa totong mahita parsiduhun marulupulup ala nanunga. Tuhata Yesus Kristus nagabe parmahan di tonga-tonga ngulu. Di tonga-tonga nguluta. Alimulo tabere ngamang inang di partikian noengon. Banyaknya perkembangan zaman. Semakin maju intelek. Banyak yang menjadi ingin menilai siapa Yesus. Bukan menjadi menilai siapa dia sebenarnya di hadapan Yesus. Itu. Huria nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Sian turpukon di mingguta sadarion di sorahom mamuse tuhita ganup. Adong parmahan, adong dodorbia. Isedo parmahani Tuhata Yesus Kristus. Isedo dorbiai hitama saluhutna nanunga manada Tuhata Yesus Kristus. Jalai kun taingot. Di tadi kodo sia pulusia nanung ngatakas madalani ngoluna mangyuton Tuhata Yesus Kristus dinalau madiorisa dan nalidu. Persoalan na takas do tatada dirita na dilului Tuhata Yesus Kristus itu yang paling utama. Banyak orang pada saat ini dia merasa sudah mengikut Yesus padahal dia meninggalkan Yesus. Banyak orang pada saat ini merasa dengan apa yang dia punya kepintaran, intelek yang begitu luar biasa. Nah dilihat di batadei, pasu-pasu di tonga-tonga ngoluna. Alegabe i mambain ibana marsirang dohot di bata. Alani ima diturupukta sadarion. Diarsamu amanginang. Dihasusaammu, disitaonommu, dia kasakapmu, dia kapakirimonmu. Pasahamai tu namarmahan ngulum ima Tuhata Yesus Kristus. Iko bahat donong godaan salilik ko mangulu di tanoon amang inang ikom bahat godaan. Alay unang gawe dokon di bagasan ngulum ay mulo petar tutu kau ay guarna pe di portibi ingot maamang inang
salini ko di portibi do di igil Tuhan Yesus Kristus asa gabe ho manodangi akadongamu molo dang di portibi beho dang adong lapatan ni ala ni buhado ikun tapamonang do dirita mengadupi akahasusaan nata pe borat songon dorbia na diuluhon Tuhan Yesus Kristus. Tidak selamanya jalan itu mulus. Dia harus melewati jalan yang susah, jalan yang sakit, jalan kerikil, batu-batu kerikil yang tajam, yang mampu merobek kaki dari domba-domba tersebut. Tetapi ketika dia mampu berjalan bersama Yesus, dia akan dikuatkan. Songoni datang ngoluta. Isi namandok kon ngoluna holan na mulus-mulus saja tidak ada. Neng gabe tawain acuan. Tadana halak nasonang tidak ada. Langsung dia pehebatnya tidak ada. Dia akan menghadapi pergumulannya pribadi lepas pribadi sesuai dengan ketentuan yang Tuhan sudah berikan. Oleh persoalan isi do naga beta pangasahon di pardalanan yang ngulut tahun. Songon de punguan ina nakaning luar biasa inang. Doh tamu pasahaton jamita di minggu sadarion alanilas marohata molunung ngatadokon ali Tuhan homa marmahan nguluku homa na marmahan au takas ikon tatada isedo Tuhata Yesus Kristus songon dorbia nganunga dibuan tu sada inganan tujuh pala na lomak lahomangan lao minum songoni alay molunung marsuara parmahani holan na martepuk tanga pe manang na marpili pe marsiul ditada dorbiana do isi parmahan na hita pe songoni ikun tatada do amang inang alay persoalan na nagabe sukun ditiki adigan do tatada Tuhan Yesus Kristus temarman ngolum didiki susahmu do tadaumu Tuhan Yesus Kristus manang didiki na une manang so une tadaumu ma Tuhan Yesus Kristus itu na paling utama alani las marohata marulup-ulup maho ale sandok totio portiviun marulup-ulup maka tindakon pambahenan ni Tuhan Yesus Kristus huriana hinahulungan di bagasan Tuhan Yesus Kristus diulota sadarion di minggu jubilate tong ditabai di pasikop di batalas nerohata dinadohot kita manaruhon yanakon ni di bata asa tarsurat di buku pustaha ngoluani ido somalna di patupa di parmingguon dang di patupa di arina holang ditikilao marsaor mahita tu di bata di tonga uloni rap mahita annong pasahaton na tapi anong natoras na jongjong alay tanpa kita sadari nung parsidohot kita sudi pasahaton alay Tuhan jalo ma danakon itu macam luar biasa itu alay nang dohonok kumatun natoras na nang mambuan danak si didion sadarion heado jamitahon di sada inganan unang manian didikitar didiringgas roham alay say patidion dakya betarida itu diganu pakahurian na asing somal di molon yang tardidi na ringgasan alay say patidion dang tarida be na dia halakna itu jalaolo si patasongon di hurian ni halakan molo di huriata huria tarpasu-pasu amin bos agaliamu amin molo di huriata huria tarpasu-pasu amin molo di hurian ni halakan olo di sipatan atoras omak na manang bapana hola manaruhon geling na sekolah minggu saya idang tarida sampai anong malua romuse saya idang tarida sampai anong majalo pasu-pasu pardongan saripion saya idang tarida itu alikut tayo ma didiki anong tapasahat dadanakon asa di jalo di bata guarna masuk tubuhku pustaha ngoluani parjolo ikun taingot na marpada dohita na ulo dohamu itu alusna na ulo dohami dibangi do roham do alusna itu hita do masyarahuni hita do na marpada dohot di bata
alani gomos mata peyop amang inang jala tahangoluhom mapada nanunga tasoran tu debata asa tak kasih tak persidohon marulupulup di minggu jubilation las marohata luar biasa mulu somalna adong somal eddi ka namang inang jubilate akan natarhurung keluar akan natarutang di balua sudah itu buasa sampai songoni bagasna dorbia amang inang dang diboto mangalo molo dorbia na dinggan dang diboto mangalo holan namang ihut do ibana songoni dang diboto manurbing diboto hamu do tahe remaja na poso manurbing boto hamu anong masipul minggu suku kamu tua udah ado amang padita manurbing dang diboto molo dorbia na dinggan holan na udu do isongoni mardalan alikun taingot marlapatan sudi sian buluna kulitna dagingna marlapatan sudi itu dang diboto ibana mangarsahi laho manurbing dongan na dang diboto ola na mangiu songoni matujulu ima dorbia ay ido di koparhon taringo tu hadirion ni halak Kristen nasoboy mangalo holan utuk tu debatado na diboto ibana holan pasa aton ngoluna tu debata holan madalani ngoluna hobar tu sakap ni debatado ima dorbia nadinggan las bahak pe kamara holan namar suara di holan songoni ale mardalan alai dijaga parmahan nado dorbiai songoni dotong hitamang inang las bahak pia kamara naro manaho pingoluta ale mulu nunga debata nagabe dongata ikun jalo omu pe arsa ale debatado annong mandonganiho mulu jalo omu pe asusaan debata nagabe mandonganiho alani olo poma pandonganiyo ni debata dito nga ngulu mamanginang marhiti aha marhiti ede puji-pujian marhiti tangiang, marhiti pambahenan na dinggan, marhiti parsaoran narusu di bagasan holong nasian debata. Langsung onima di keluarga amang siaturi inang buru marpaung las marohamuna molo sadarion annong tapasahat dadanak na pinalumehon ni debata di tonga-tonga keluarga muna nagabe buah cinta pardongan saripio muna na jolo di kun halak do mulu patidiun mangalap guar daong mulu di halak bata jod do di dokon mulu patidiun mangalap guar tidak dang mangalap guar dang au dang huria nagabe mambuan guar ni dadanaki alai mulu boy do honon mulu patidiun pamasukon guar ni dadanaki tubuku pustaha hangoluan ni debata di sidu annong nunga parsidoho bebana dia sudah dimateraikan menjadi warga kerajaan Allah jala ingok mamang inang sarupa mulu jemi taon dang naholan tuhamu edohok do tong tuhami itu bahasa dohono kusongoni tinalau pagudang gurak kondak danak iku bahat dua kasusaan bahat dua ka paru kilon alai bayam mai gabe dalammu dinalau patorasen haporsiamu bikinlah itu menjadi sebuah jalan sebuah metode untuk menguatkan dasar imanmu mengenal Tuhan di dalam kehidupanmu di pasu-pasu di bata mahita jala tengok mah Yesus parmahan nadinggan narade manguluhun nguluta ganup amin martangnya kita mulai tema ale Tuhan di bata nunga marsaringar hatam bitonga-tonga parminggon nami sadarion marhiti hatam di paingoto disungguliho hami ale Tuhan di bata ay hodo parmahan nadinggan jala hodo na marmahan ngulu nami ale Tuhan di bata ay hami ganup ima dorbiam ale Tuhan di bata alani totong ma togu hami ale Tuhan di bata totong ma dongani hami ale Tuhan di bata totong ma pasu hami dinalau madalani ngulu nami di sisik hasiang anon molope kun calon nami bahannya ka si taonon bahannya ka paru kilon
Maragam na ikon arupan nami di tonga-tonga pardalanan ng ulo nami. Marhiti hatam ali Tuhan di bata di paingot todo hami. Ay hodo ape dongan nami. Ay hodo na marmahan ngulo nami. Jalahodo na totong manugu-nugu hami ali Tuhan di bata alani. Totong mahomian di roha doho pikiran nami ganup. Didikyo pala Tuhan di bata gumos di buah kami di bawah santang yang nami. Saluhut na ruas ni huria makabi peta marunang. Na mandoho di parminggon di bagas jorom di dikion manang na ikon mandoho di parminggon marhiti live streaming. Asi maroha mali Tuhan di bata hodo na takas manada hami songon dorbiam. Alani totong mapasu-pasu hami ganup ali Tuhan di bata. Di gulmit ni parngulon nami. Di bahat ni akasi taunon nami. Totong mahami ajari ali Tuhan di bata dinalaw mga sahoko mahami. Dinalaw mandalani ngulu nami ganup. Didikyo pala Tuhan di bata di buah kami gomos di bagasan tangyang nami. Salut na aka program ni huriam. Asi maroha mali Tuhan di bata ajari hami parhaladom. Dinalaho manguluhon huriamon. Hobar tulomon ni roham. Asa marhiti aka program nami ali Tuhan di bata lamar sangap magwarmu. Di tonga-tonga pakubasyon nami. Di tonga-tonga huriamon. Di tonga-tonga ngulu nami ganup. Didikyo pala Tuhan di bata di buah kami di bagasan tangyang nami. Saluhut na ruas ni huriam. Natongon ditikyon di bagasan para sahiton ali Tuhan di bata. Ima Agusta Christine Borus Yanipar. Na ikon perawatan di Jabu. Ima Amang MU Tagalung. Na ikon perawatan di Rumah Sakit Primaya. Ima Amang Situa Ade Siregar. Na perawatan di Jabu. Amang Awe Sitorus SE. Perawatan di Jabu. Merda RD Borus Tinjak SM. Na perawatan di Jabu. Asi maroha mali Tuhan di bata. Pasu-pasu masaluhut na nasida le Tuhan di bata. Di hasusaan na. Di sitaonon na. Di parasahiton na le Tuhan di bata. Mangerbang matangamu. Dinalaw mamasu-masu pamatang na. Mangalehon hamalumon. Di tonga-tonga nguluna le Tuhan di bata. So ngoni pele Tuhan di bata ruas ni huriam. Na di bagasan sa minggon. Marulup-ulup. Marlas ni roha. Ima dileko tabba bilangan ni umur di tonga-tonga ngulu na Tuhan di bata. Ima inang yeha boru marpaung. Asi maroha mali Tuhan di bata. Totong maho mamasu nguluna. Dia kasakap na, dia kapakirimon na. Ho mana totong namian di roha lo pikiran na. So oni pala Tuhan di bata ruas ni huriam na di bagasan sa minggon marlas ni roha ima na dileko tabba bilangan ni umur pardongan saripion. Imali Tuhan di bata manami amang situa te rumah horbo inang buru pangaribuan amang peginting inang buru shopping asi maroha mali Tuhan di bata totong mahomian di tonga-tonga ngulu nasida di tonga-tonga pardonga saripio nasida dinalao mamasu nasida le Tuhan di bata so ngoni pehami saluhut na le Tuhan di bata na rap marpungu ditikyo na le Tuhan di bata meragam na ikon arupan nami. Maragam na ikon jalon nami. Alay ajari mahami alay Tuhan di bata. Asa mga sahoko mahami mga dopi salud na. Ay hodo na punahami alay Tuhan di bata. Alay Tuhan jolma pardosa dohami na badia do yang goho. Jumolo sisa salud na dosa nami alay Tuhan di bata. Mauliate mo pasatami tuho. Mga sahon ko anak mo Tuhan Jesus Kristus martangnya kami tuho. Amin. Tapuji Tuhata, marede mahita sin bukide nomor 220 sada, ma tapasahat piliata. Nama Dona Rio
Biar nahi naholongan, sonari masuk mahita tu acara Padidion. Mari dia mahita sian bukit di nomor 146 ayat sada dohot ayat onom. Martang yang mahita. Ale amanami na di bono gijang. Narodo hami tu jolo mambuan akka dak dan akon. Saya si maroham. Jalo manasida gabi anakomu. Pasu-pasu jala pargugui manasida. Mangiahi angoluan sogut. Marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamua kadongan namambuan dak danak sidi dionon. Tangyo kamu maha tani Tuhan Yesus. Laho mahamu tuliat portibion ninna mandok akkasisianna. Podai hamu masaluhut bangso. Didi hamu manasida tu bagasan goar ni debata ama. Dohot anak, dohot toddi parbadia. Ajari hamu manasida mangaraduti saluhut na hutonahon itu hamu. Jala ingot mah. Sai donganok kudu hamu galup ari rasi rasa ro ajal ni hasianganon manang isi na porsia doho nindidi dapotan hanguluan alaina so porsia hona uhum sogut tangyo kamu ma dohot hatan atar surat di surat ni si Markus adong ma akka namambuan dak danak tu Tuhan Yesus asa di jama are di picang akka si senema namambuan ni. Jadi dong di ida Tuhan Yesusi sugu marohana di dokma loa samuma akka dadanaki rotuau unang orai hamu nasida ai dia kasih songoni do harajao ni debata natutudo na hudok konon tu hamu manang isipe anggo sosongon danak ibana manjalo haraja ni debata dang bongot ibana tusi dungi di haul maka dadanaki dia peho matangan natu nasida mamasu nasida atong hamuna toras hati nako kamu majolo hapor syotei jongjong ma hamu rap mahmu mandok. Atong alau si hamu mahata na usukunon tu hamu. Di pangido hamu nuaing didion akka dak danakon tu bagasan nina haporsyamuna molo di pangido hamu alusna di pangido rohanami. Beha na uludo hamu mamudai anak komunaon asa diboto jala di hutun nasida hatan di bata
molo na ulo dohamu, alusna na ulo dohami. Na ulo dohamu marsuro na sida tu gereja, doho tu perguruan ni huria Protestan, asa gabe ruas na mangulo na sida di Tuhan Yesus Kristus, molo na ulo dohamu, alusna na ulo dohami. Atong tapasama na sida tu dibata, marhiti-hiti padidion na badiyay, Roma hamu tujulo. Ale talen gold sianturi hudidi maho tubagasan goar ni debata ama do tubagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus do tubagasan goar itu di parbadia. Amin. Saya diramo di Tuhan di batama hodi haba bongot mon tubagasan harajaon di bata rodi saliling ni lelengna. Amin. Jongjong manatoras na baru membuat danak si didion. Martangnya kita. Ale Tuhan di bata amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nunga upasatami akka dadana kontuho. Jala di jakokodo na sidagabe anakomu. Marhiti-hiti padidion na badai asa masuk tu huria ni halak Kristen na sida di tanoon jalagabe panean di hanguluan na saliling ni leleng na asi maroham dohot dia kena toras ni dadanakon say pargugoy jala ajari mana sida manugu-nugu dadanakon tuho asarap na sida taruli dia ka artani harajamu. Amin. Marede mahita sian buku de nomor 145 Las jongjong mahita saluhutna. Tatangnya koma piliata ali di bata amanami na di banogijang hodo haroruan ni saluhut sile kon leo na ding kandut na solibasa na muliutus hupasat tamima sian na nilehumitu hami pilan nami tuho sejalo mi gabi uap nucus tu jolom pasu may jala ramoti asa hu parasya kami pilanon pati buluh na rajomu di tonga-tonga ni uriam dohot di portibion buhay marohan nami marhiti-hiti to dim asalam hutada hami godang ni sile oleo mitu hami asalam girgir hami manduk muliati to marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami.
Amin. Ale amanami na di bano gijang, sahip nurbadia magwarmu, seroma harajamu, se saut molo moni roham di bano tongon songon na di bano gijang, leho matuhami sadari onongoluan siapari, se sama dosa nami son panesa nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami, una kami togi do pengujunan, balu amahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasan dame, jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sondakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasaorohom madamena tutoti. Shalom, selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Again.
Adiamu yang nakon nami remaja na naing marguru malua, naing belajar katekasi sidi asa marpungu ma di ruang sekolah minggu. Yang nakon nami remaja na naing belajar sidi tu sekolah minggu ma mau lihat